والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، قال الإمام الحبيب العلامة حبيب علي بن حسن بن عبد الله العطاس بعلوي في كتابه العطية الهنية والوصية والمرضية لذوي القلوب النقية إلى أن قال رضي الله عنه: وليكن لك في أخذ هذه العلوم وسلوك سبيلها شيخ محقق عارف متضلع ذو فهم وعلم وحكم وأدب وحسب ونور وبصيرة منيرة وحسن سريرة وسيرة يرجع في علمه إلى شيخ أو شيوخ لهم سلسلة متصلة يرتفع سندها إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإن اتفق شريف علوي حسيني سني فهو الكمال. قال عليه الصلاة والسلام: عالم قريش يملأ طباق الأرض علما، الحديث المشهور. Waliyakun laka, dan hendaklah untuk kamu, fi akhdhi hadhil ulum, dalam mengambil ilmu-ilmu yang disebut di atas, Quran, hadis, fiqh, tafsir, sirah, yang disebutkan tadilah. Untuk mengambil ilmu itu, wasuluki sabiliha, dan mengambil jalannya menuju ilmu tersebut, syaikhun, mesti ada syaikh, guru. Kalimat syaikh merujuk kepada guru, bukan kepada orang tua. Walaupun orang tua juga dikatakan syaikh. Ya kan? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman: wa abuna syaikhun kabir. Anaknya Nabi Syuaib ketika keluar untuk mengambil air, ditanya oleh Nabi Musa, "Kenapa kamu keluar?" Katanya, "Kami keluar untuk mengambil air, menunggu para pengembala yang mengambil air di perigi itu. Mereka pergi semua, baru kami datang untuk mengambilnya. Pasal mereka perempuan, jadi tak mau campur dengan laki-laki. Tunggu mereka pergi dulu, baru akan ambil air." Kemudian, wa abuna syaikhun kabir. Sementara ayah kami berdua, mereka itu dua perempuan, anaknya Nabi Syuaib, syaikhun, ayah kami berdua, syaikh, orang tua. Kabir, sudah berusia lanjut. Faham tom? Jadi syekh itu kalau secara umumnya biasanya dinisbahkan kepada orang yang berusia tua. Tapi bagi seorang pelajar, syekh itu adalah guru. Tak kira dia tua, tak kira dia muda, dinamakan syekh. Faham tom? Syekh yang macam mana kita perlu ambil ilmunya? Karena sekarang ini Google pun jadi syekh. WhatsApp pun boleh jadi syekh. Maklumat-maklumat yang tak jelas. Adakah syekh itu seperti itu? Apa kriterianya syekh? Muhaqqiqun. Muhaqqiq ini yang haqqaqa itu mencapai kepada matlamat maksimum. Maksudnya yang dia sudah betul-betul punya ilmu. Faham dong? Kena dipastikan orang yang kita akan ambil ilmunya ini siapa? Inna hadzal ilmu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Sesungguhnya ilmu ini adalah agama kamu. Sesungguhnya kamu pastikan mengambil ilmu itu daripada siapa? Faham tom? Di zaman dahulu terlalu ramai syuyukh, para masyayikh, sehingga kebanyakan daripada syekh dahulu banyak beribadah sendiri, tak perlu mengajar. Pasal apa? Ramai syuyukh, ramai guru-guru, dan ada yang sudah mengajar. Sementara yang belajar waktu itu bukan tak ramai, tapi hampir merata sudah pandai-pandai. Maka
kebanyakan waktu itu banyak berkhalwah. Banyak menghabiskan masanya beribadah, para syuyukh. Di zaman sekarang, yang belajar ramai, guru yang kurang. Yang graduate banyak tiap tahun. Ya, inilah yang perlu untuk dilihat kriteria syekh, guru yang perlu diambil ilmunya. Bukankah yang graduate daripada universitas setiap tahun itu banyak? Dalam bidang tafsir, dalam bidang hadis, dalam bidang Quran, dalam bidang fiqh. Mereka tak boleh ke jadi syekh? Perlu dilihat kriteria syekh. Yang pertama, muhaqqiq. Betul-betul dia belajar. Orang kalau pergi university, tidur. Tak belajar. Mana boleh jadi syekh? Dia dapat sijil, walaupun dapat sijil. Ada ke orang pergi university tidur? Ada. Faham tu? Dulu saya masa belajar ke mana dekat Mesir. Ada kawan-kawan itu dia tak pernah hadir kelas pun. Tapi boleh dapat sijil. Boleh jadi syekh? Tak boleh. Mana boleh? Hadir kelas, kena dengar, kena belajar, kena semak. Yang dapat sijil tembak, tahu apa sijil tembak tu? Sijil tipu. Ada. Dia keluaran university ini. Tak pernah muncul pun dekat situ. Dapat mana sijilnya? Tembak. Entah sijil tembak, tipu. Bayar. Boleh jadi syekh? Tak boleh. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Pastikan daripada siapa kamu mengambil ilmu itu. Arifun. Yang arif. Mengetahui apa yang disampaikan. Mengetahui hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala pada ibadahnya. Mutadhalli'un. Mutadhalli' ini kalau mutadhalli' itu yang kenyang dengan ilmu. Maksudnya banyak dia belajar. Bukan hanya belajar, tapi banyak belajar. Mutadhalli' maknanya kenyang dengan ilmu. Maksudnya banyak yang dipelajari. Dzu fahmin, yang punya pemahaman. Wa ilmin, yang punya ilmu. Wa hikamin, dan memiliki hikmah. Wa adabin, mesti ada adab. Wa hasabin, dan ada kedudukan. Wa nurin, dan ada cahaya. Wa basiratin munirah, hatinya bercahaya dengan ilmunya. Akan dinampak itu semua bila ilmu yang ada padanya bermanfaat untuk dirinya sebelum kepada orang lain. Macam mana? Orang yang berilmu akan dilihat daripada tutur katanya. Orang yang berilmu akan dilihat daripada perbuatannya. Orang yang berilmu akan dilihat daripada pergaulannya. Kalau orang berilmu akhlaknya tak baik, orang keluaran dia punya university dan ada gelaran-gelaran tertentu, suka maki orang, suka menjatuhkan orang, suka mengaibkan orang, suka perli orang, kadang-kadang guna ayat untuk perli orang. Zaman kita sekarang banyak orang-orang yang dia mungkin backgroundnya belajar ilmu agama, tapi dia buat account dalam Facebooknya lepas tu tengok siapa hari ini yang aku nak kritik ya, ambil fulan, okey. Si fulan ini belajar khurafat, si fulan ini cakap tak betul, si fulan cakap dia begini. Hari-hari punya kerja cari salah orang. Adakah boleh dijadikan syekh? Mana boleh. Kalau merendahkan orang lain, mengaibkan orang lain, menjatuhkan orang lain, bihasbi imri'in minasyarri ay yahqira akhahu al-muslim. Cukup orang itu melakukan kejahatan kalau merendahkan orang lain. Macam mana orang melakukan kejahatan dengan merendahkan orang lain nak dijadikan syekh, nak dijadikan guru? Dia belajar university, atau dia belajar di halaqah, atau dia belajar entah di traditional system macam mana. Kalau tak sesuai ilmunya dengan perbuatannya dan sikapnya serta akhlaknya, belum cukup syarat untuk jadi syekh. Innama syaikhu man yadubbu dabibah.
Kemudian wa hasanu sariratin wa syiratin, baik dalamannya, baik perbuatannya, luarannya, dalam dan luar sama-sama baik. Itu sifatnya syekh. Yang kedua adalah yarji'u fi ilmihi, syekh itu sendiri juga ilmu yang didapat olehnya kembali kepada ila syaikhin, kepada gurunya, au syuyukhin, atau guru-guru yang di atas. Lahum silsilatun muttasilatun, yang ada silsilah mata rantai yang bersambung, yartafi'u sanaduha, yang sanadnya itu terus meninggi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat dikatakan ilmu itu adalah haddatsana. Salah seorang alim mengatakan, apakah itu ilmu? Ilmu itu adalah haddatsana. Apa haddatsana? Saya diajak berbicara oleh guru saya. Maksudnya, dia berhadapan dengan gurunya. Dia dengar langsung daripada gurunya. Dia diajak berbicara musyafahatan, secara lisan daripada gurunya. Itu syekh. Yang mesti ada silsilah sanad. Apa itu sanad? Sanad itu al-tariq al-musil ila al-hadith atau qailul hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanad itu adalah jalur yang membawa kita pada apa yang kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berbicara sesuatu yang kita sampaikan ini adalah daripada apa yang kita belajar, daripada guru kita, daripada pemahaman guru-guru kita sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, kalau kita melihat dalam ilmu hadis, kita melihat haddatsana fulan, haddatsana an fulan, ya kan? Sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca Sahih Bukhari ini dalam kitab Syama'il yang kita baca hari-hari. An fulan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An fulan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sandaran ilmu daripada guru sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ada kalanya orang itu menyampaikan ilmu bukan daripada gurunya, tapi daripada hawa nafsunya, daripada syaitan. Apa dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa minan nas afarat alladhina الذين اتخذ إلهه هواه وأضله على علم. إيش الآية يعرف؟ إيش أوله؟ أفرأيت ولا أرأيت؟ شوف، أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله على علم. Tidakkah kamu melihat kepada orang yang menjadikan Tuhannya itu hawa nafsunya dan dia sesat walaupun dengan keilmuannya. Faham dong? Gurunya adalah syaitan. Apa sebabnya? Dia hanya mengikut kepada hawa nafsu. Macam zaman dahulu, zaman masa akhir-akhir hayatnya Nabi SAW, ada orang ingin menafsirkan Quran. Katanya zakat ini tidak lagi wajib. Nabi Muhammad kata wajib. Quran kata wajib, dia kata tak wajib. Pasal apa tak wajib? Sebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran kepada Nabi Muhammad supaya mengambil zakat yang diperintahkan oleh Allah Nabi Muhammad, bukan selain Nabi Muhammad. Kalau begitu, selain daripada Nabi Muhammad tak boleh ambil zakat kita. Dia guna Quran pula. Katanya, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim. Ambillah wahai Rasulullah Muhammad harta zakat. Perintahnya kepada Rasulullah. Ditafsirkan ikut hawa nafsu. Kalau begitu, kalau Allah suruh Nabi Muhammad, berarti kalau bukan Nabi Muhammad tak perlulah kita nak keluarkan zakat. Nabi Muhammad sudah wafat. Kalau begitu zakat pun juga
gugur kewajiban. Dia guna dalil Quran. Siapa marji'ihnya, siapa rujukannya, siapa gurunya? Hawa nafsunya. Tidak bersandarkan dengan fakta yang benar daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Nabi bersabda, umirtu an uqatilan nas, aku diperintahkan untuk memerangi kepada manusia yang enggan atau yang memerangi kepada kita, sehingga mereka mengucapkan 2 kalimat syahadat, menunaikan salat dan menunaikan zakat. Zakat wajib hatta setelah wafatnya Nabi Muhammad SAW. Yang dihalalkan oleh Rasulullah halal sampai hari kiamat, yang diharamkan haram sampai hari kiamat, yang diwajibkan wajib sampai hari kiamat. Tak berubah apa yang telah ditentukan hukumnya oleh Nabi SAW. Faham dong? Nah, hada labud min syaikh, mesti adanya silsilah. Katanya Imam Ahmad bin Hanbal, laula al-isnad laqala man syaa ma syaa. Kalau bukan oleh karena pentingnya menjaga sanad, guru yang kita perlu ambil itu sampai kepada Rasulullah, gurunya daripada gurunya, gurunya daripada gurunya. Kalau bukan karena itu, semua orang boleh bercakap. Apa maksudnya semua orang boleh bercakap? Orang yang tak ada guru pun boleh bercakap. Aku nak paham macam ni, hukumnya halal. Macam zaman kita sekarang kan. Ini hukum Islam ini masalah warisan nih kan, nampaknya rasanya kan itu dulu perempuan tak kerja, jadi kenapa mesti perempuan dapat 1, laki-laki dapat 2? Rasanya Quran ini menyesuaikan dengan zaman. Kalau dulu laki-laki dapat 2 sebab laki-laki yang bekerja, perempuan tak bekerja. Sekarang perempuan bekerja. Jadi kalau begitu tak relevan lah itu warisan kalau laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan. Ya kan? Masalah apalagi masalah-masalah yang dikatakan tak sesuai dengan kita punya zaman. Macam-macam, masalah tudung, masalah aurat. Faham dong? Nah, wahada pentingnya untuk mengambil ilmu daripada guru yang ada silsilah sanadnya sampai kepada Rasulullah. Kalaupun menepati guru itu daripada syarifun alawiyun husainiyun sunniyun fahuwal kamal, yakni daripada guru yang jelas nasabnya, jelas gurunya sampai kepada Rasulullah SAW, seperti dikatakan oleh baginda Rasulullah, alimu Quraisyin, ada seorang alim daripada keturunan Quraisy yang akan memenuhi tibaqal ardi. Ini tibaqal ardi seluruh bumi. Ilman, yang dimaksudkan adalah Imam Syafi'i. Lihat di setiap tempat kita akan mendengar nama Imam Syafi'i. Wa ta'allam minhu li'annaka bidzalika tasiru ibnan fayakunu laka aban. Belajarlah kamu daripada guru yang seperti itu kriterianya. Li'annaka, sesungguhnya kamu, bidzalika, dengan belajar kepadanya, tasiru lahu ibnan, kamu akan menjadi anak kepada guru tersebut. Fayakunu laka aban, dan guru itu menjadi ayah kepada kamu. Wa yahsul bidzalika wa yahsul al-ittisal ar-ruhi alladhi adraka Salman, dan dengan demikian akan terhasil satu hubungan kerohanian seperti didapati oleh Salman. Wajara alaihi salaf wal khalaf, dan demikian juga berlaku kepada para salaf dan juga khalaf. Fa idza laqita dzalika syaikha fayanbaghi an'am. Hadap akan dibahasakan adab-adabnya. Hubungan murid dengan guru dan guru dengan murid umpama hubungan ayah kepada anak atau anak kepada ayah. Ada disebutkan bahwa ayah itu ada 3. Ayah itu ada 3. Yang pertama, ayah yang menjadi sebab kelahiran kamu, yaitu ayah kita sendiri, yang berkahwin dengan ibu kita, yang nasab kita kembali kepadanya.
Fulan bin Fulan. Itu ayah. Fin nasab, dalam nasab. Ayah yang kedua adalah ayah yang mengkahwinkan anak perempuannya kepada kita. Ayah mertua. Karena dia mempunyai authority untuk mengkahwinkan anak perempuannya yang di bawah tanggungannya sebagai wali kepada anak perempuannya, maka ayah kepada anak perempuan yang menikahkan anaknya kepada laki-laki, statusnya menantu itu umpama anak kepada ayah tersebut, karena istri yang dinikahi itu adalah anak kepada bapak yang menikahkan. Maka mempunyai kehormatan umpama ayah kita sendiri. Yang ketiga adalah ayah firruh. Ayah dalam hubungan kerohanian, hubungan hati, hubungan tarbiyah, hubungan tazkiyah, yaitu guru yang mendidik, mengajar kepada kita. Paham dong? Oleh sebab itu sebagian masyayikh kalau panggil gurunya, kalau panggil anak muridnya, panggil ya waladi, wa ya ibni. Murid kalau panggil kepada gurunya, katanya ya buya, ayahku. Bukan maksudnya dia nasabnya kepada gurunya, itu tidak, nasab tetap kepada bapaknya. Tapi ingin menunjukkan peranan guru pada murid dalam pendidikan dan tazkiyah itu adalah umpama hubungan ayah dengan anak dalam kerohanian, dalam tarbiyah, dalam tazkiyah tadi. Sehingga dalam hal ini guru mengambil berat kepada muridnya karena dia sebagai ayah, seperti mana ayah itu mengambil berat kepada anaknya dalam hal-hal yang merunsingkan. Ayah itu kalau nampak anaknya sakit, segera dibawa pergi ke dokter. Kalau lapar akan dibelikan makanan. Kalau susah akan dihibur. Alhasil ayah itu menjaga kepada anak, dijaga, dibela sampai dia membesar. Guru itu mendidik, menjaga kepada murid sebagai anak dalam kerohanian, adalah mendidik hatinya. Kalau salah diajari, kalau betul dipuji. Kalau ilmunya sudah yang basic dikuasai, ditambah lagi, wahakala. Jadi ayah yang sebenar pada nasab itu yang menjaga kita punya tubuh badan, makan dan minumnya. Ayah yang mengisi hati kita yaitu guru adalah yang mendidik, yang membentuk akhlak dan kepribadian. Jadi ada dua bahagian penting pada pertumbuhan manusia. Pada tubuh badannya kita perlu makan dan minum. Pada isi hatinya kita perlu makanan ilmu, yaitu daripada guru. Faham dong? Jadi dengan demikian, seperti mana anak itu tidak malu kepada ayahnya meminta sesuatu, dan ayah pun itu tidak ada terbebani untuk memberi sesuatu, sama juga antara guru dengan murid. Tidak ada hal yang menyebabkan itu tidak hormat atau segan untuk bertanya dalam hal ilmu. Karena ini ayahnya, ini gurunya yang mendidik hatinya. Tetap dalam hormat. Faham dong? Jangan sekali-kali menganggap guru itu rendah di mata kita. Jangan menganggap kepada guru ini adalah kita kawan rapat. Guru. Dan hendaklah menyikapi guru dalam hati ini adalah besar. Kehormatannya, kemuliaannya. Kalau pandang dengan hormat. Kalau melihat dengan hormat. Bila mendengarkan dengan serius. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana wa lam ya'rif li alimina haqqahu. Bukan golongan kami orang tak sayang kepada yang lebih muda, tak hormat kepada yang lebih tua, dan tidak menghargai kepada orang yang berilmu.
Paham dong? Di antara kegagalan kepada murid pada ilmu bila tidak hormat kepada guru. Di antara kegagalan murid dalam mencari ilmu bila dia merasa independen, tak perlu kepada guru. Saya sudah belajar dah sekian tahun di tazkiyah ke, wala di madrasah lain ke. Lepas tu dia pergi belajar, pergi luar negara, pergi dapat gelaran macam-macam, alim, sudah mengajar, punya pondok, punya madrasah, sudah diundang, dijemput sana sini. Guru-gurunya yang dulu mengajar tajwid, ini idhar, ini idgham, ini iglab. Gurunya yang mengajar masih ada. Ilmunya murid lebih tinggi daripada guru. Muridnya si murid ini lebih banyak daripada gurunya yang punya murid dulu. Pandainya berceramah dan mengajar, si murid lebih luas daripada gurunya. Gurunya itu yang mengaji tajwid itu tak terpedulikan Allah. Dia tak banyak ilmu dia. Tengok aku sekarang. Tengok aku punya madrasah. Tengok aku punya murid. Di mana-mana. Aku datang semuanya tolak al-badru alaina. Hal hadza dikatakan murid yang betul. Ini murid tak ada barakah. Apa sebabnya? Tidak hormat kepada gurunya yang dulu mengajarkan dia tajwid. Yang mengajarkan dia dulu huruf hijaiyah. Tak ada barakahnya. Hatta punya murid jutaan. Hatta followersnya dalam Facebook ada sampai 1 billion. Tak kisah. Ukurannya bukan pada banyaknya pengikut. Kalau nak tengok banyak pengikut, iblis lagi banyak pengikutnya. Faham dong? Hormat kepada guru, hatta yang mengajar alif ba ta. Hatta kita sudah lebih pandai. Hatta kita sudah graduate daripada university. Hormat kepada mereka. Kalau datang disambut. Kalau kita lagi duduk, dudukkan tempat kita. Sebagai penghormatan kepada guru. Orang datang cium tangan kita, pasal banyak murid. Kalau guru kita datang, kita kena cium tangannya. Jangan rasa malu. Orang cium tangan aku, takkan aku nak cium tangan guru aku ni dulu, dia pandai alif ba ta je. Sombong. Hormat kepada guru. Di antara penghormatan kita kepada guru, menghormati guru orang lain. Seperti mana kita ta'zim kepada guru kita, maka kita perlu hormat dan ta'zim kepada guru orang lain. Di antara bertentangan dengan adab bila membandingkan guru kita dengan guru orang lain. Guru aku lebih baik daripada guru engkau. Guru aku lebih alim daripada guru engkau. Guru aku lebih banyak ibadahnya berbandingkan guru engkau. Guru aku. Ini bahagian daripada kurang adab pada murid bila membandingkan gurunya dengan guru orang lain. Walaupun realitinya begitu. Walaupun guru kita ternyata lebih beralim. Lebih pandai contohnya. Guru orang lain tidak. Tak apa. Tapi banding-bandingkan. Itu tidak sopan. Apa sebabnya? Merendahkan guru orang lain. Seperti mana kita tidak mahu guru kita itu direndahkan, orang lain punya guru pun tak mau juga direndahkan. Kalau begitu macam mana kita nak hormat dengan guru kita? Adakah sama menghormati guru kita dengan guru orang lain? Untuk kita memberikan sepenuhnya penghormatan kepada guru kita, itu mesti. Kalau tidak, macam mana kita akan dijadikan murid yang sejati kalau tidak hormat full maksimum kepada kita punya guru? Silahkan hormat kepada guru kita. Silahkan bagi tahu kepada diri sendiri, guru saya yang terbaik bagi saya. Orang lain boleh berprinsip juga gurunya terbaik bagi mereka. Tapi nak jumpa murid dengan murid, jom kita banding. Siapa yang lebih pandai? Guru aku atau guru engkau? Di sini sudah mulai dia bertentangan dengan adab. Kita diperintahkan untuk hormat kepada semua guru. Tapi guru kita, yang mendidik kita, yang mengajar kita,
yang membentuk kepribadian kita, mesti penuh dalam hati kita penghormatan kepadanya lebih daripada orang lain. Kalau tidak, macam mana kita akan ada rasa satu izzah dengan adanya guru yang mendidik kalau sama dengan orang yang lain. Kita kena hormat guru kita lebih daripada yang lain, tapi tak boleh merendahkan orang lain. Seperti mana kita ta'zim pada guru kita, orang lain pun sama. Seperti mana orang tak mau rendahkan guru kita, kita tak boleh rendahkan guru orang lain. Faham dong? Kalau Imam Syafi'i waktu pergi ke Irak, Imam Syafi'i pergi ke Irak, salat subuh. Dia tak baca bismillah dengan suara keras, tapi perlahan. Dan dia tidak baca kunut dalam salat subuh. Padahal kunut dalam salat subuh itu sunnah. Baca bismillah dalam Al-Fatihah, dalam madhab Imam Syafi'i dibaca dengan keras. Fatihahnya daripada bismillah sampai akhir wajib. Hanya pembacaannya keras itu adalah sunnah. Imam Syafi'i pada bismillahnya baca perlahan, yang lainnya baca keras. Apa sebabnya? Hormat kepada Imam Abu Hanifah yang pendapatnya membaca Fatihah bismillahnya perlahan dan tidak ada kunut dalam salat subuh pada mazhab Imam Abu Hanifah. Beliau menjadi imam di mana? Di masjidnya Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i tak jumpa dengan Abu Hanifah, tapi dihormati. Hatta bukan gurunya langsung. Tapi salah satu silsilah daripada guru-guru yang pernah diambil ilmunya oleh Imam Syafi'i, ada silsilah sanadnya kepada Imam Abu Hanifah. Hatta setelah wafatnya dihormati. Apalagi di masa hidupnya. Entabe. Orang untuk dapatkan ilmu itu boleh berkongsi sama dengan kemampuannya, mutalaahnya dan seterusnya. Tapi barakah ilmu terletak kepada hormatnya kepada ilmu dan hormat kepada guru yang mengajar ilmu dan hormat kepada tempat di mana kita belajar ilmu. Karena semuanya nisbahnya kepada ilmu. Paham dong? Carilah ilmu-ilmu itu bukan hanya pada hafazannya, tapi barakahnya. Naam. Fa'idha lagita dzalika syaikha fayanbaghi laka an tulqiya qiyadaka ilaih. Kalau kamu jumpa guru yang sifatnya seperti di atas tadi, fayanbaghi laka, maka sepatutnya bagi kamu antul qiyadaka ilaihi, untuk kamu serahkan kepimpinan kamu kepadanya. Maknanya apa? Kamu dibimbing oleh dia, kamu dipandu oleh dia. Paham dong? Qala Sayyidina Musa alaihi salam, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rusyda. Boleh saya ikut dengan kamu wahai Khidir, untuk kamu ajarkan kepada saya daripada ilmu yang Allah ajarkan kepada kamu. Dia nak belajar ilmunya Khidir, tapi Nabi Musa bagi tahu daripada ilmunya Allah yang diajarkan kepada kamu. Ini pun pentingnya mencari tahu ilmu itu daripada siapa. Nabi Musa tidak mengatakan ajarkan kepadaku ilmu, tidak. Aku nak ikut dengan kamu. Boleh aku ikut dengan kamu. Minta izin untuk bersuhbah. Tak boleh ke minta kepada Allah SWT, ya Allah, seperti mana engkau berikan ilmu kepada Nabi Khidir, berilah juga kepada aku walaupun aku tanpa belajar. Kan boleh saja Nabi Musa berdoa seperti itu. Tapi Allah nak jadikan ilmu mesti dicari, didatangi, bersuhbah dengan orang yang alim. Keberadaan antum di sini semua bahagian daripada mengambil ilmu dan bersuhbah dengan guru-guru yang mengajar kepada antum semua. Dan guru-guru mengajar kepada antum ada silsilah sanadnya mereka belajar. Ambil kesempatan untuk mencari ilmu dengan adanya guru-guru. Oleh sebab itu meninggalnya ulama satu musibah. Karena ulama kalau meninggal, ilmunya pun dibawa dalam kuburnya. Naam. Wa ta'tamida fi muhimmati umurika alaih, dan kamu bersandar dengannya pada hal-hal penting daripada urusan kamu. Wa tukhdhi'a nafsaka bil inqiyadi ladaih, dan kamu tundukkan diri kamu dengan kamu patuh kepadanya. Jangan umpat guru.
Mengumpat kepada guru akan menyebabkan kurangnya hormat kepada guru itu. Guru tidur di kelas. Guru begini. Guru begitu. Guru begitu. Oh, mengumpat kepada guru menyebabkan kita punya penghormatan dalam hati berkurang. Alah, guru itu je. Itu je dia cakap. Kurangnya penghormatan kepada guru akan menyebabkan kurangnya barakah pada ilmu yang didengar daripada guru. Masuk ilmu tak masuk dia. Apa sebabnya? Tak hormat kepada guru. Istighfaf, merendahkan. Elakkan daripada mencari tahu tentang aib guru. Guru tak ada aib ke? Manusia ada saja aib. Tapi karena kita sebagai murid kepada guru, kalau kita tahu aibnya guru, lama-lama takut khawatir kita tak hormat kepada guru itu karena kita tahu aibnya. Oleh sebab itu dikatakan oleh salah seorang murid mengatakan, aku tak mahu mendengar aib guru aku supaya aku sentiasa hormat kepada dia. Paham dong? Ada berkenaan dengan bagaimana seorang murid itu hormat kepada gurunya dan pasrah. Of course dalam hal ini tak mungkinlah guru yang sifatnya macam di atas tadi itu akan mengajarkan hal-hal yang tidak baik. Macam mana guru itu akan kita itu harus taat kepada Allah dan Rasulnya. Kalau kepada yang lainnya kita kena timbang. Betul kata-kata itu. Tetapi bukan bermakna menyerahkan zimam kendali kita untuk dididik oleh guru yang sifatnya seperti di atas tadi, kita akan menilai guru itu betul atau tidak. Belum tentu yang kita nilai pada guru itu penilaian kita betul. Seperti mana Nabi Musa menilai kepada Nabi Khidir, dianggapnya Nabi Khidir menyimpang. Tapi padahal yang betul adalah Nabi Khidir. Paham dong? Guru yang memiliki sifat-sifat seperti atas tadi pastinya akan membimbing kepada anak muridnya kepada hal yang tidak bertentangan dengan syarak. Bila bertentangan dengan syarak, ia adalah mestinya ditolak oleh sesiapapun juga yang melakukan. Wa taj'alahu wasitatan bainaka wa bainallah, dan kau jadikan guru itu sebagai wasilah perantara antara engkau dengan Allah. Apa maksudnya menjadikan guru wasilah antara engkau dengan Allah? Kita kenal Allah itu daripada siapa? Daripada Rasulullah SAW. Allah itu mengutus para anbiya untuk mengajak manusia beriman kepada Allah, kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun manusia diberi akal fikiran, tidak cukup, masih dihantar nabi. Kita tak jumpa dengan nabi. Siapa yang menjadi perantara antara kita dengan Nabi SAW? Adalah mereka para sahabat para tabi'in, kemudian terus ulama yang membawa ilmu-ilmu itu sampai kepada kita. Kita tahu daripada mana semua bacaan hadis apa semua itu kalau bukan daripada guru-guru yang mengajarkan, bermula daripada zaman sahabat sampai zaman kita sekarang. Kita tahu hadis daripada mana kalau bukan daripada Imam Al-Bukhari atau Imam Muslim atau Imam Tirmidzi dan lain-lainnya. Itu Imam Bukhari Muslim dapat daripada mana? Ya daripada masyayikh guru-gurunya. Sehingga kita tahu ilmu yang ada dalam Quran, yang ada dalam hadis daripada ulama, daripada syuyukh. Maka mereka itu perantara untuk memahami apa yang Allah mahukan daripada kita melalui para ulama. Paham dong? Zaman kita sekarang orang banyak ingin menjatuhkan reputasi ulama dengan adanya ulama karbitan. Tahu ulama karbitan? Ulama jadian. Siapa ulama jadian? Ulama yang tak belajar, tapi pandai bercakap. Dengan adanya orang-orang seperti ini yang merepek-merepek ini, akhirnya reputasi ulama jadi jatuh. Paham dong? Kalau jumpa seorang yang alim dan diambil ilmunya, pegang, dengar nasihatnya.
Wa ta'khudh laka minhu ijazah fi riwayat al-ulum asy-syar'iyyah jumlatan, dan mengambil daripada mereka ijazah secara umumnya ilmu-ilmu yang diajarkan. Wa tatlub minhu libas al-khirqah as-sufiyah, dan kamu mengambil daripada mereka libas al-khirqah as-sufiyah. Apakah libas al-khirqah as-sufiyah? Kita akan bahas pada hari Isnin insyaallah. Bi khair wa afiyah.